لا زوج لا فوتو هذا شو هذا زوج لون مرة. السلام عليكم، تحياتنا للجميع. Donc اقرا غسال 1 جونفي 2021، la premier jour de l'an 2020 2021 ان شاء الله. هذه ان شاء الله صلحنا ربح ان شاء الله في اللمة مرة بها السياق الى قرانا en plein اكفادو. En plein اكفادو. Le meilleur vœu à tout le monde, santé, prospérité et beaucoup d'argent et beaucoup de sport. قرانا en plein forêt d'Akfadou. Le premier jour de 2021 نبدا ياس par une randonnée. C'est blanc, c'est un plaisir, la couleur blanche. راح ندو vers lac Orafel avec nos amis الساد بربرين. بالقاسم. بالقاسم. Oui. هذا مثلا بالقاسم. بالقاسم مثلا بزاف. Oui. ناظر. C'est une randonnée, il y a une bonne ambiance comme toujours. Comme toujours, avec les randonneurs de Sahel, le bonheur sur les hauteurs. لا يث à 1200 mètres d'altitude. هذا حفيد ذاك une demi fois هذاك بقيت نك non non هكا nouvel an عام الجديد نك bonjour mon fils ناس bonjour madame نك bonne année, bonne santé, le bonheur de le porte-monnaie. Il est à hauteur aussi. Il est à hauteur aussi. Il est سي بالقاسم كاين يعطيكم الصحة في la randonnée واسا l'accueil الواحد بالقاسم يريد c'est le guide, c'est la randonnée ذايق la forêt l'Akfadou. السلام عليكم, vous êtes toujours les bienvenus. يعطيك الصحة. Ça fait plaisir نكوني نسد الجهة نوان. Oui. نكونوا إذا تسم الجهة. هاكا vous êtes les bienvenus, bien sûr, l'échange العادي. Voilà العادي. هسه كي نقرا نروح lac Orafel. ان شاء الله هذا نوصل. هي grâce aux randonnées اقرا يمكن اقل من توين موسان grâce aux randonnées. Donc la randonnée تقرب العباد. La randonnée ça dépasse le sport. يعطيك الصحة. La randonnée زكس bon c'est la partie sport, زكس la partie tourisme. Voilà زر. Oui oui. شوية la vue, voilà هي تدرين. هذا lac وكل من كيكار. هذا ال lac. Oui, en face. Oui oui. نقول من كيكار. D'accord. روح هكا جمال. Du bélier. اه. وين lac وكل من. انت جاي نهار كاش نضحك امك ذاك الجرامر تاع الدمردي. ان شاء الله. ان شاء الله. ان شاء الله séjour نروح نزور مكاني ان شاء الله. Bien sûr. ان ان شاء الله. ان شاء الله تعالى. نقرا la forêt d'Akfadou, forêt با الشبيبة سمير سامي. Ça va. Ça va كشي بخير؟ Parcours. لا très bien يعطيك الصحة. حيدود فال. حيدود فال. Un bon début d'année. يعطيك الصحة. En forme. وبعد Très bien. زواره.